Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponikta. Thereni Paitrok Arni Dipulamding Road kilometer pli Sorkari Gaubura Sertalin Karjuamai Padupon. Dipulamding Road kilometer pli Sorkari Baliram Terang Arongalong Gaubura Sertalin Ningkan Phokep Golden Jubilee Celebration Padupon. Gaubura penkaning je pona tengki nilitum pini labang swamayalong thangnat ki sungke boy avi pin pensi ningarong pensi mai pachun pon pamilu lapen nilitum non ki wangji sitami ansosi ke klem pon thubom jilang lapente pini labang swamayalong alohi sarpo aman ke doa bang KARBI ANGLONG ke ja bang KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hanga phansi chopha ponji pulo sitami alangli kamasai do oapotsi nangche tongdun thek thedetlu sitami nilitum ke alangli phan thangta ningke oesonda avi nilitum alang liphansi kachoro pithulo puta meipuben pherangkya thengnu nang thandun tarapung vendor sing togbi KARBI ANGLONG news Baliram terang Sorgari Gambura Nilimen Rajendra terang nilitum kang ther terang arong dodun pen bochichi boche bomwang bomsi nilipuamen arong pen dak 1986 pen rong nang sengsi Sorgari Gambura kelong kedam tang district council along deputy chairman Karlitang lang tuk terang ke haisi 1972 aningkan nilitu makan Sorgari Gambura nilipunu dhonsing terang akan tipekkan 1972 pen piningan ningkan pokep pleng lo Nasi nilitum sertalin mata ningkan pokep ke pleng labangso nilitum karcho. Nasi nili labangso sertalin karcho long nili halo. Labangso sertalin karcho mai long mai pulo. Lapuge nilituma pongchun bang rongsar budotaro rongsar ke hailo. Nilitum nili kisama long kadok kawe rong sirkep mata rong kep nang cirap dumsi. Labangso mai long kapachun. Lapen Apor le mesen asonte nilitum kacho hangpon KARBI ANGLONG Autonomous Council Dr. Tuliram Rong hangapan si labangso a magazine mate alokimo nang pangpupinang pupanse nilitum kimang do mate kaching kidam betay ni thom kaching kidam do sita langli ta kopine akinang sot ke do pen apor chipi un epen pinia mailong nang chitong dunun edet hai sida la sinitum la so sertalina mai hin benalang li pan sita me thang ning ki oi mate ning kisudam la so alam abe asi pinia melong bangke nilitum ing samjin pen si pichun no diputar langso KARBI riso nimso katalona longpen tebok het idon ahem mechupidet KARBI riso nimso katalon kijutsia ningwe tara langso long idon ahem mechupidet ajok penang an kana hokdun Kopi koson penloni ahem phuatumta chichini ni bonta ahem abang cholap ajok kadokawe lak kepso se an na hoklu lapen osomar documents tami mecho etlo pusi ke phove katumpen chethan pon Atumi nang thekam de mege chopor bang ke di 730 milom thai te ase mi hige post la dak to war milom as nai thekam long bon ni de bang ke alhi phana an ki tunpi phanan tunpi thai bidai thai pen phule ka suang thi posi sen te ka long lang ke sok da amat anang li ga so posi thek la o ni hor pong an me chulo ko jad lo amat ni li bang ta lang ter sin na un eong masila pumuni dupik masi la dak parking adim pena posi o iga tu mo sumanang rung tha lang rung tha posi ni di pinang an ching sek lo ta la mai ki penya pa long da thai lo ni ka do wet ngadak nang lang plong no mobile sin ka thai dun la ka holam lo chu bata ka le lo ase hem hor mu bang ke la ke thek long an kan tum thek lo ta me la sofa mukha 7 ta do TV simple 3 ta do flat TV ta do gala garena mesin do an ke palong lo ta 7 ta do ke asumo so la hai bang ke hisap se delo ulo dokumen an bang ke nili mithanga dokumen an bang ke jok long du na fe manili gari long CCBR nasi bagi kini dokumen an mang sumar pen cheng lok hem so kaddo ka dokumen an tame e sita ke long dun ke avelo top mi chupon thailo pota sutan tami chupon thailo pen hem bang ke ajat hormuda che long dun de pin lok pule pu deta hinelo la non ching thang plok a choyan aperi cholo parge ajat ta ve dalo
Michupon Thai lapen tangka bang ke poisa po dedi lapulo hemas sor bang cuci nili poisa bang se pas to ita cholo ancala pine almari lo ngathap po bang ke 50 bag de la dukan ap poisa festival poisa he la bang ke long le de lo la pas long bang ke jak me long lang pen police tum bang adi 10,000 ne do la 20 toka ka pangrum pol bang police se conspen 20 toka lo bang na pangrum pisa ti pen la ra bang no se paklang lo la ani chilong no la ani nang tum matha pa minimum 10 lakhs aki kong nai tambe 10 lakhs bagi sabang pen akibat si tangka bang gale property pen tangka pini pen pudam te laga bat si dami hormu pen sab de den la se he tame halan ke tenali tum la sur ga Aningkan bangason thak-thak si peneng le thota jakve NGO lapen KCS chelangsi bangso ronga jelong raje ka chepate mati Miss KYF 2022 chepate padoponlu bangso Miss KYF 2022 mati raje ka chepate along peninga pharman sangpi charne kropisi chepahai ponlu adun thua bangke sangpi anuska teronpi lapen ke thomangdeng sangpi jyoti bisangma pensi chepalong ponlu Lapen subtitles anong e abangke Miss Photogenic Sangpi Hunmeli Hansepi Best Personality Sangpi Anuska Teron pi lapen ke Best Walk lake Sangpi Ruptalon Bepi pensi bangso Miss KYF 2022 apharman chepalong ponsi peneng apharman tami ing samjen pen pachon pon longlo Dipu kilometer phokang bura on bea rongalong medicine plantation aputhak chairman Bidya Singh Bepen rongara tatumpen bidisore chethana sai kedengpon Thereni phaitrok arni dipu kilometer pho on bea rongalong chairman Bidya Singh Bepen rong arat pen dowai kopipi athepen si kaselamma laswa puthak chingwai lapen bidisore chepi ponasai kedengpon Bidya Singh Bepen ke than bonatengke KARBI ANGLONG alongke dowai do sitame pini arnianta ilitumke chopalang thekte lasi pini penke nili KARBI ANGLONG arada tumaphan medicine mati dowai paplangpo nilitum KARBI ANGLONG office kem polapen non lochar liboma tumaphan tami nilitum pen labang so puthak than pon polapen KARBI ANGLONG forest department pen sitame nangcherap dun nangji puta nangche thandun lapen KARBI ANGLONG autonomous council keja ke the kedinga tumta nangcherap dun nangji puta choningri padopon Tarapung Pendor Singh Togbi, KARBI ANGLONG News. Lalo, nili tum ke bang ke lalo je KARBI ANGLONG long nili tum ke mang ani ting olo preng aning kaning koi ke pleng lo. Lasi nili tum trust NGO pen National Homeo Medical and Health Science Education pen nili tum KARBI ANGLONG long. Lasom medicine plantation la bangso ke claim ji nili tum arong kahumri ke lalo. Nili tum KARBI ANGLONG long. Kitotang ating pi tengprang labangso siluka punoy ba kuruarong punoy ba isi ilitum hidung atawai aprang ko an makiong non an ki jum dulu laso ki jum he kapot ilitum arong tin non puthot labangso medicine arong ke ithuji labangso phalsin ilitum arong humri thulo Lapenan partame nilitum nuni pula bangso akiti pini bang hawar Uttarakhand alongke bang hapre esi sonsuri la nuni pen medicine kar kabonai dolo ladak juice bonai lo dak medicine bonai lo cream bonai lo sonsuri ladak dolo pela so nuni de chopu isi agun nason helo dak cancer kon phanta akerap do diabetes phanta kerap do lapen high pressure phanta contribution ladak akerap do lapen an part same fugiso ogreng no pen chenglok kapre ka kiso labangso chepa jogi pulote nuni benta esi thidu adawailo lasin liltum labangso nuni bang liltum ke e pang chenglo noni tu nursery krem bomlo lasin tu membership claim bomlo labangso KARBI ANGLONG long medicine la ana keong inglong arlok long alhai adwai do ri keng ka chenglok punoi ipu ipok kiso punoi sonsuri adawai do pet lasi KARBI ANGLONG long ninga cheng sam isi la hello je iltum KARBI ANGLONG long la ana dawai kido koke iltum ning charong nai lasi iltum meka sarmar penceng lok ronga sar phan iltum chuning ri la pulo lasi iltum KARBI ANGLONG dame la hai kido a medicine e archera iltum chipador unang ji lapen unji pen iltum thegi punili akhadam do medicine ge iltum KARBI ANGLONG long matha nangne lasi
nili pini labangso 5 kilo on berong pu arong sar hemnang ki humri nili ningking sampik pini ladak korte ingjir pencenglok arong asar phanang chetong asi pini nili